Tuni-in a hi leh kong khawm in ah, Topa nong itna, vantung a ka Pa nong itna lamdang sa in. Aw kei nong nun, bangmah hi lopi nong itna, ka nuntakna, ka innkuan sung uah, ka pawlpi sung uah, lamdang sa in ci-in thupha ngen ni. Tuni-in ah lungsim tak tawh, nuntakna tawh thei khawm ni, tawh. Vantung a Pa hong itna. Vantung a i Pa in a hong itna, hong piak Lai Siangtho sung a hong kepna, Lai Siangtho sungah thu a ngai phak pen, Jesu in kei hong itna. Vantung a i Pa in a hong itna, hong piak Lai Siangtho sung a hong kepna, Lai Siangtho sungah thu a ngai phak pen, Jesu in kei hong itna, Jesu hong it man ka hong pai hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu hong it man ka hong pai hi. Kei nang hong it hi. Nitakna bia a khawm lai. Leitung pumpi mawngmawng nitakna bia lo a, kha suakna, kha nuntak suakna, nuntakna bia Pasian hi. Tuma ka kha nuntak in ka khin a, nuntakna ka lungsim tawh Pasian thupha ka suak hi. in a sisa mite a nading hong tankhia. Aw zingsang sim nisim Topa nangmah i a suak pian mawh pai nong itna nong lak a, tua ni nong kicingsak man lo. Tuni tawh ka mah mai-ah nong pau ciang Topa nangmah nong ompihna a thak i lamsak ngen a tai. Thanna bia bia na nai ci Jesu min suan khut ka van ka nong mak suk kong a bia ta kong bia tu ma sia lo. Eite tawh om khawm sihna in lem zo lo a, a thokik tua Topa Jesu, tua Topa Jesu hangah ei kiangah om khawm Kha Siangtho Pasian in ah pahtawina khempeuh tang masa ta hen. Tuni thawhkik ni Nipi ni zingsang kum khat a khat vei i neih Good Sunday i thupi ni in ah ama biak pai ding in ah ei tawh kaikhawm biak Pasian tungah lungdam i ko a, paikhawm khempeuh tungah zong Topa in a thakin thupha pia ta hen. EBC a i neih ahi Lai Siangtho thusinna a ban zo ding hi hang. Lungdamna Matthai a lian 5 a neu 33 panin ah 37 dong hi ding hi. Mate a lian 5 a neu 33 panin ah 37 dong hi ding hi. PowerPoint panin ah lak theih a om leh hehpihna tawh laksak le uh. Mate a lian 5 a neu 33 panin ah 37 dong a kituakin simsuk pah ni. Tanglai-in mite tungah, Pasian tungah na kiciamnate uh pelh kei unla, ama tungah na kiciam bangun tungsak un ci-in ka zaksa uh ahi hi. Ahi zongin theih uh ciangin kiciamna na zelhtet kei un. Kiciamna in vantung na zang kei un. Pasian tokhum hi veve hi. Leitung zong na zang, Pasian mihngakna mah hi veve hi. Jerusalem khuapi zong kiciamna in na zang kei un. Kumpi lian ahi Pasian khuapi mah hi veve hi. Kiciamna in na lutang zong na zang kei in. Na lu tunga om samzang khat bek nangawn a kangsak vomsak thei loin a vom pen na gen peuhmah ahi, ahih leh hi ci inla, ahi lo ahih leh hi lo cihna tawh kicingsak in. Tua bang hi loin kiciamna kam na zat ciangin dawimangpa tawh kizom in thuman lo na hih lamtak hong kilang hi. A nungta Pasian kammal i simna tungtawnin Pasian biakinn a thakin thupha pia ta hen. Amen. Hih kammal i theihsa mah bangin mualtung thuhilhna sungah thuphate khit takteh thukhamte Topa Jesu in a hilhcianna sungah khat a kihel hi a, kiciamna thu tawh kisai in ah a genna thu tawh kipawl ahi hi. Tua lai munah tanglai-in ci-in thului a omsate na na gen kik in ah, tua tawh na na meh kik in. Tanglai-in Judah mite ahih kei leh a pu a pate un kiciamna a neihna uh tawh kipawl in a gen hi a, tua kiciamna tawh kisai in ah khat en pak ka ngam Lamvakna lian 30 a neu 1 bangah Mosi in Israel minam lutangte tungah Topa thupiak hih bang ahi hi. Mi khat in Topa tungah thuciamna a ciam ciang ahi a, amah in a zuih dingin kiciamna a bawl ciang ahi zongin amah ciampel lo dinga ama kam sung panin a gingkhiate khempeuh tawh kizui-in gamta ding hi ci-in hilhcian hi. Gen hi, thukham hi, zui ding hi. Kiciamna cih ciang Pasian min tawh kiciamna, amah le amah kiciamna san theih loh cih nam nih in na na khen a, pawlkhatte na kiciam a zatna uh pen thuman lo zuau khem, sel simon khat nei. Ahih ciangah amah le amah kikhamawh. kiciamte pawl, tuate pawl bang Judah mite, Pharisee-te, lidpisiate, Pasian mai-ah om dingah kilawm lote hi. Tua banga zuaukhem, kisuangto sawna, kiciamna a zangte pen milim biakna zah khatin sia hi ci lianin ciamteh uh hi. Topa Jesu in hih thu a gen takteh, kiciam a hoih om in a hoih lo zuih lo ding om hi. Thuman lo thu ah kiciam kei in cih ciang bek hi loin, kiciamna peuhmah Pasian min tawh ahi zongin, na lu tungah samzang khat zong bawl thei lo, a vom kangsak thei lo, a kang vomsak thei lo hi mawk ahih teh, nang kungtung tawh kiciam zong na zang lo ding hi teh. Ahite hi ci un, ahi lote hi lo ci un. Tua banga kiciam a zangte pen dawimangpa tawh kipawl nasepna hi lo, i ngeina hi ci-in a na hilhcianna thu ahi hi. Judah mite mah bangin ei mitsuahna lamah om Asia mite zong kiciam a zang mahmah pawl i hihna sungah, ei Zomite diak bang i pu i pate in kiciam nak zat mahmah uh in, tuisia nek cih zong bangsak uh a, lo gam i kituh maw, inn mun kituh maw, gam kituh maw, thuman le thuman lo a dawi a kau in thei ta hen. Tuisia nek in tua sagih tua ci hen ci-in ah, tuisia nek tawh kiciam bangbang thei uh hi ci. A khialte khial tang lo, tuisia nek bang ngam in ci-in a nek takteh a khial le a tungah tangtung mawk hi ci. Tua pen dawi tawh kawpa i lawp i ngeina a, i hamu i ngeina i sep thute ahi hi. Topa Jesu in na khat peuhpeuh ah tapidawte in, thuman tawh a nungta tapidawte in, mikangte in, Mangkangte in, transparency ci. Thuman ahihna nang hong kimuh takteh a kimusuak ding. Te peuh zong a man hi ei, zuau kihel kei ei ci-a hong muh ding a thupi pen hi a. Tua tel lai panin na gen thu khat, na genna pan hong uk theih nangin kiciam geina pen tapidawte zat. Ei mite bang i thei mate, ei, ka tua ci tak mah leh, tua ci ding, tua ci ding, i kam a zong gen nuam mang e mate. Na tua ci tak mah leh tua ci pah o. Takpi maw, i ciam in ah. Dawi tawh ciam a nasep a zang mahmah mite, tapidaw i suah khatte zong tuate awlmawh khol lo a, a kente lakah Topa koihte hong khel nawn kei ta hen. Kiciam thu tawh kipawl in, ahite hi ci un la, ahi lote ahi lo ci suk le un. Thuman i sungah nuntak takteh, tua thuman Jesu Khrih i thuman thutak i sungah nuntak takteh, thuman in ei tawh teci a hong panna kha le a pualam ahi Pasian min tawh kiciamna ahi zong, khat peuhpeuh tawh kiciamna ahi zong, zat ding kitangsak nawn lo a. Ahi hang na ciam leh na ciam bang un ah, gentehna in, antang ning ka tua cih leh, antang ning in ah, mi thu antang ning in nong tua cih leh tua ci ning ci-in Pasian tawh na ciam uh leh na ciam bangbang un na tangtungsak lo uh phamawh hi ci. Thuciam Lui ah Judahte kiangah a om thu hi in ah, numei khat bangte inn sungah pasal a neih ma-in, ma-in amah le amah kikhalna, kiciamna kammal a zat mangin a gamtat kei a, ahih leh a hunte Pasian ama tungah tungsak cih. Then ah, i Lai Siangtho gamlak vakna, i Lai Siangtho sim a lian 30 sung bup bangah numeite i kiciamna tawh cih thulu in ki-at lianin tampi ki-at hi. Tua hi in ah, kiciamna thu tawh kisai in ah zeksak pha mahmah Thuciam Lui thu ah, Thuciam Thak ah Topa Jesu in zang vet lo ding, a man in a nungta i hihna hong kitheih teh, mite in hong muh teh hong uk ding uh in ah, thuman thutak a nuntak ding a hilhna tu zingsang i thusinna ahi hi. I genna tungtawn in mikim Topa in thukim thupha pia ta hen. Amen. Halleluiah. Kong biak uh vanglian Pa Pasian, nangmah biakinn siangtho sung panin lungsim pumpi kha gawmkhawmin nangmah tawh kizopna, na minphatna, biakpiakna hun siangtho tawh teng nong zat khawmsak. Lungdam. Mai hi, na pawlpi nang thupha pia-in, pawlpi sung sep ding, bawl ding a omte, gel ding hawm ding a omte, a sem a bawl, a gel a hawm toto zo dingin na pawlpi nong makaihna lungdamna kong phawk uh hi. Sep le bawl, gel le hawm in a om a van khempeuh zong Kha Siangtho Pasian nang hong makaih inla, na pawlpi hong cidamsak in, na pawlpi hong thahatsak inla, nangma deihna bangin nungta in, na hoihna lian tampi tak a sem thei zo, na min hong thangsak, na gam a kek pawlpi nong hisak dingin a thakin nangma hehpihna kong ngen uh hi. Ausan pawlpi sung pan nangma nasem sia siamahte khempeuh Topa in thupha hong pia in, ko om a panna mun sansan ah lamdangin Pa Pasian nangma minthanna in hong zang ta in. Tua man Topa pawlpi sungah pawlpi upa makaite ahi zongin, department tuamtuam, committee tuamtuam ah tavuan nei makai khempeuh zong Topa in thupha hong pia inla, hih bang nasepna hamphatna hunpha nong ngahsak laitakin nangma deihna bangin tavuante hoih takin lenkim zo dingin thupha hong pia ta in. Pa Pasian pawlpi inn sim inn sim Topa in thupha hong pia in. Innkuante nuntak zia Topa kibang kim lo hi ung. Ka sepna, ka bawlna uh ah, ka zonna, ka vaina, ka maban ciatciat uh ah Topa nang hong ompih in, hong makaih inla, kha thu ah hi ta leh, leitung nuntakna thu ah hi ta leh, sepna bawlna maban neihna khempeuh ah a niam zong tuaksak loin, nangma nong lapsangna, nangma nong tawisanna thuphate le kha suahtakna thuphate innkuan kimkim, mimal kimkim nuntakna a thakin nong tunsak, nong sansak dingin nangma hehpihna kong ngen uh hi. Pa Pasian, tu laitakin cidam nong piak, hunpha nong ngahsak na tanu na tapate in hih bang hun nuamtakin ka zat laitak un damlohna in zato lum ahi Nu Dim Ngai Lian ahi zongin, Nu Don Lian Cing ahi zong ka phawk uh hi. Tua mah bangin Topa Kham Ham ka pi ka pute zong ka phawk uh hi. Pa Pasian, Pu Dal Za Khup ahi zongin, Pu Thang Za Pau ahi zongin, Pu Tual Do Dal ahi zongin, Pu Cin Tuan ahi zongin, Pu Kham Zen ahi zongin, Pa Pasian, Pu Vial Khan Mangte pan a kipan, Pa Pasian, dam lo ka pute uh, Pa Pasian, dam lohna in biakinn hong zuan zo lo Pi Ning Ngai Lian pan a kipan, pawlpi president pate Topa thupha piaksak ta in. A minin kong lawhkhiat thei lo uh Topa, dam lo zawngkhal khempeuh tungah na vangliatna hong kilangsak inla, biakinn hong zuan kik zo dingin, na min hong phat zo dingin, damna hatna Topa nong piaksak ding nangma hehpihna kong ngen uh hi. Pa Pasian, tu laitakin Kawlgam sungah Topa kilemna kisam hi ung. Pa Pasian, galmai samai ah lungkham sinkhamna a tuak a nawkte, galtaite Topa thupha piaksak ta in. Amaute in a omna mun uh a zot kik theih in kamsuan daihna Topa nunsak ta in. Pa Pasian, tua mah bangin tu laitak leitung mun tuamtuam ah thu-um mite in kibawlsiatna thuakin, Pa Pasian, dahna kahna lungzuan khuangaihna tuakin nawkin a om laitak uh hi. Pa Pasian, bawlsiatna thuak mite, lungzuan khuangaihna thuak mite, biakinn kisia in Topa, haksatna lianpi a thuak mite Topa in thupha hong piaksak ta in. Pa Pasian, tua bangah a thuak kha pawlpi mite, thu-um mite Topa na ompih inla, amau kalsuan zia ding Topa na makaih inla, nangma hehpihna in bang tuahsiatna lianpi a tuahnate uh Aw, na minthanna hi a, leitung a lungdamna thu a kizelhna hi ngiat a, leitung mah bang daihna, kilemna a omna ahi dingin ah, na lamdang nasepnate, kilemna kumpipa na hihnate nong kilatsak dingin zong nangma hehpihna ka ngen uh hi. Pa Pasian, tu laitakin ah TBC, Tedim Baptist Convention ka phawk uh hi. Topa'n thupha hong piaksak ta in, amaute i sepna bawlnate ah, department-te i sepna bawlnate ah Topa'n a lamdang takin lawhcinna hong musak ta in, MBC mabante hi ta leh, Bible Society mabante hi ta leh, MIT mabante hi ta leh, Topa'n thupha hong pia in, Kawlgam bup Topa thu um mite dingin ah ka kipawlna uh Topa nong piak ahih mah bangin ah, i kipawlna phualpite tungtawnin ah Topa na nasepna dangdangte kilangsak inla, Kawlgam sung daihna nopna a om theih nadingin le biakna tuamtuamte zong kipum khat a kikalsuan khop theih nadingin ah, kipawlna phualpite nasepna tungtawn ah Topa na vangliatna nong kilatsak dingin nangma hehpihna ka ngen hi. Pa Pasian, tu laitakin ah ka mipite uh Topa, nuntakna haksatna in gam pualam a pusuakte ka phawk uh hi. Pawlkhatte Malaysia om ding hi. Pawlkhatte Thai lamah om ding hi. Pawlkhatte India lamah om ding hi. Leitung mun tuamtuam ah haksatna a tuak ka mipite uh, a mainawt thei lo, a nungin thei lo ka u ka naute uh Topa'n thupha hong piaksak ta in, amaute mailam in Topa'n na honsak inla, nangma hehpihna vilvel in ah amaute lunggulhna lametnate kicin theih nadingin ah thupha nong piaksak ding hehpihna ka ngen hi. Pawlpi sung panin ah khualzin gamvak mite zong phawk ung. Pa Pasian, a zin a vakte thupha hong piaksak inla, a zin a vaknate khempeuh lawhcing taka pawlpi nong tunpih kim dingin zong nangma hehpihna ka ngen hi. Pa Pasian, mun tuamtuam panin ah Zangkong hong zin a, biakpiakna a sung kihel, Pa Pasian, nang hong it na tanu na tapate khempeuh zong Topa'n thupha hong piaksak ta in, amau vai neihna bangbang ah Topa nang hong lawhcinpih inla, Zangkong pan a vaite hoih taka zo siang a, lungnuam taka Topa inn lam a zuan kik kim dingin thupha hong piaksak ta in. Nang Pasian, tuni-in ah nong piaksa tapa Thang Deih Cin kum 6 a cinna ahi zongin ah, na nasempa ka siapa Reverend Khoi Lam Thang kum 57 a cinna ahi zongin, nangma tungah lungdam kohna hong lui hi. Pa Pasian, na tate Topa'n thupha hong piaksak ta in. Hih bangin lungdam kohnate, na van thupha kongkhakte a thakin a kihonna suaksak inla, amaute nuntakna sungah cidamna thupha sanna, nopsakna thupha sanna, a maban kalsuanna khempeuh ah nangma umpihna hangin ah lawhcinna thupha namkim a sanna hong sak ta in. Pa Pasian, lungdam ung. Pawlpi in a tu laitakin ah lungdamna thu tangkona, mission nasepna mabante zong toto thei hi kei ven Topa, ka lungdam. Mission phual ah pawlpi buppi takin a kuankhia na nasemte Topa thupha hong piaksak ta in. Nangmah khuapi ah Topa, Reverend Khen Khat Tuang Topa na lamdangin hong zatsak ta in. Miangtaka Sianginn Khan Mang le a kithuahpihte Topa thupha hong piaksak ta in. Tanian i titsa Reverend Kam Do Thang le kithuahpihte Topa thupha hong piaksak ta in. Na nasemte Topa hong zatsak inla, mission phualte ah khanlawhna lianpi Topa hong omsak a, pawlpi kip pawlpi kho a piansawhna thupha nong piak dingin zong nangma hehpihna ka ngen hi. Pa ZTCC a ding hong thu ngen ung. Tua laitak sang kikhak laitak hi. Inn lam zuanin a ciah sang naupangte ahi zongin ah, Zangkong a omte ahi zong Topa'n thupha hong pia. Sang a kihon kik ciangin ah siate lungkim, sang naupangte zong kim a, sang kah maban kizop theih nang le sang naupang thak zong kisam ka hih manun ah, Pa Pasian, M.Div sang naupang thak ding ahi zongin, B.Th sang naupang thak ding ahi zongin, Diploma sang naupang thak ding ahi zongin ah, Topa in hong gelsak ngiat inla, sang hong kihon hun ciangin ah nangma nasepna lamdangte hong musak a, kote gelna sang a sang hong gelsak Pasian, sang naupang maithak tampi tak tawh Pa Pasian sang honna hong zatsak dingin ah nangma hehpihna kong ngen hi. Nong lungdam Pasian, tuni biakpiakna hi ciang nong zawhpih ka lungdam. Ka zat lai ding hun khempeuh Kha Siangtho Pasian nang hong makaih ta in. Nangma phatna lasaknate ta leh, na thununtak tangkonate ta leh, Topa nang a lamdang tanna nong sepna hangin ah a ngitkhia khempeuh nangma minthanna hi ngiat a, a za ngai khempeuh lungsim pumpi kha dingin ah suahtakna, kilamdanna, nuntakna thak ka sa nong hihsak ngiat ding lunggulhin Topa Jesu min siangtho suangin lungdam hong ko in, na khut ah pia in thu ngen ung Pa Pasian aw. Lungsim khempeuh tawh nang ka hong zong hi. Ka thupiaknate panin kei hong piaksak kei in. Tangval khat in ama gamtatna siangtho mahmah dingin bangci kep ding ahi hiam? Nangma thuzikna tawh ama gamtatna siangthosak thei ding hi. Topa aw, ngeina kipte kei hong hilh in, na kong dongin ka zui ding hi. Topa aw, na ciamna bangin na itna kip, na honkhiatna kei tungah hong tunsak in. Tua hileh na thu ka muanna bangin kei hong zahpahte na dawng nading hong om ding hi. Baptist Convention Youth khangnote ni-in nangma biakna pia thei dingin khangno hizah le pawlpi mi ahi thei ding, na biak nuai-ah, biakinn nuai-ah na pai laitakin na mai nuai-ah kilawm lohna, mawhna khenna te mawh maina in hong biakpiakna, hong painate uh a san tua. Topa, tuni-in nangma gam na sem nadingin mission sumpite hong bawkte uh na khut siangtho sung. Topa, mimal khat ciat in a tawi uh sumpite, aw Topa, nangma gam zai nadingin, aw Topa, Kawlgam sungah om nangma thu nungta a za nai lo, a thei lote a ding a zakna le Topa nangma Topa, tuni-in khangnote ni ahih mah bangin khangno sung panin ah zong Topa mission na sem ding, a sem nuam dingin Topa nangman Tulaitakin ka pawlpi uh in ka neih ahi, aw Topa, nangmah mission a ding leitangte ahi zongin, aw Topa, Myaung taka ding Topa biakinn ding le, aw Topa, zunbukte ahi zongin, aw Topa, Tanlin Mission Home Center, aw Topa, a kisam zunbukte, Topa, tulaitakin ah, aw Topa, hisak zo nai loin, koi bangin ah ka hisak theih nading Topa, aw Topa, hih ka pawlpi mite i sung mahmah panin ah Topa, thupha lawhna hong hisak inla, aw Topa, hih pawlpi mi site sung mahmah panin hong piankhiatna, hong piankhiatna dingin Topa, nangman a lamdang in ah Topa, na hong sak in, tuni ah ken sung, mission sungte na khut siangtho sungah kong ap uh ciangin, aw Topa, hih sumpi a piate in, aw Topa, nangma gamzai semsem nading le, aw Topa, amau zonna vahna, Topa, thupha ngah semsem in, aw Topa, mission sum a dingin a pia zo semsem te, na khut siangtho sungah ka pia nung ka pia ka Pasian. Halleluiah. Halleluiah. Khangno nipi hi bawk na tawh kai. Halleluiah ci lo bawk kei na. Thangah takin ci zia nei. Halleluiah. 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 Amen. Amen. ကျေးဇူးတော်တင် ဘုရားရှင် သာရကောင်းချီးပါစေ။ Lungdam mahmah ing a, a den a drama tawh tawh, drama laksak lawm le gualte tungah lungdamna lianpi ko masa ing a. A masa in a, khangno tawh kisai tawmcidik tomkim cin in a, a neng tawm in bel gen nawn keng in a, khangno nasepna tawmcik hong pulakna nei nuam ing in a, tua mah in a khangno makai ding mah tawh tukum 19 sungah khangno makai sepsak lawm le gualte, meisepna khat pei nei nuam pak ing in a, masa pei in a, khangno youth pastor pa, Sia Pau Bi, hehpihna tawh hong dingsak pai sia. Khutbetna tawh nuamsak lo le. Tua khit ciangin a, khangno advisor sepsak na tawh pan ang kheu. Hehpihna tawh, khutbetna tawh. Nei lungdam mahmah in a, tua khit ciangin a, Vice President hong sepsak hi, tuni hun hong sepsak a khawm. Hehpihna tawh omna pan khutbetna tawh khat vei mah. Tua khit ciangin a Secretary nu, Sia Lun om hia, omna pan khut hong lapsak tawh, a nungah, khutbetna tawh khat vei. Lungdam, tua khit ciangin a Joint Secretary hong sepsak, Secretary hong bunsak, Pu Pum, omna pan khut, hehpihna tawh, a nungah nei pai. Member kikhia khat hi. Tua khit ciangin a, sumpi, khangno sum hong kepsak hi, Treasurer nu, hehpihna tawh omna pan. Dam khat hi lai, khutbetna tawh hong sak hi a. Tua khit ciangin a, singsit accountant hong sepsak, Lun Lo. Oi, a nungah, hehpihna tawh. Okay. Lungdam, tua khit ciangin a, member teng mah tawh, ya, U Kikim, Lian Lam Kim, a mai lamah hehpihna tawh, Kikim, tua khit ciangin a, Muanpi, om hia, a thei lo in a, tua khit ciangin a, U Tuan Muang, tua a nungah nei pai, pai sak lo, a cin pai sak pai lo, tua khit ciangin a, Pau No, Zalte Pau, om hia? Om, a nuai lam tuak pak hi ci. Tua khit ciangin a, tuni bel, lawmte nih hong om thei kei in a, Siamah Ning Seu le Siamah Vung Za Nun, amau om thei lo hi man in a, amau gel kihel lo suak in cin. Khangno nasepna, kum khat hi kum khat Topa in a, hong gualzawhpihna, mihing hatna, mihing siamna pilna hi lo in a, Topa in a, kum khat hi kum khat hong tonpih a. Tua khangno nasepna sungah, tu kum, ko kum simin a sepna bang tha dek ka hi hiam cih leh a nambat khat ah worship, biakpiakna, tua khit ciangin a, a nihna ministry, tua khit ciangin a, a thumna evangelism, tua khit ciangin a nambat 4, discipleship le fellowship cih in a, tupna, ngimna, na tawhna sem ing cih a thakin hong gen nuam ing a. Tua sungah kum khat kum khat bel, khangno nasepna a tuamtuam in a, pai zel in a, khangno nipi pen kum sim hi leh April kha ni, April kha nau sung pat cih ai kia leh, ka ti a pat kal thumna cih dan khawng tung leh in a, Kawlte i calendar tawh en leng bang bel, Kawlte calendar tawh a pai dan bang bel suak kik zazen e maw. In a, April kha a kipan in a, mai kum April kha khat vei cih dan in a, tua ahih manin a, khangno nasepna April kha, May, nung kum 18 May kha kipan in a, tu ciang tua sepsa pawlkhat te hong gen, tawmcik hong gen nuam ing a. Tua tungtawn in a, khangno ten den a ngimna, nga ka nihna tungtawn in a, ko khangno makaite, a tuamtuam, a phuai tuamtuam in a, na kikhel in a, na kikhuai ma tawh in a, praise and worship, biakpiakna lam sai ah hong makai deuh in a, Thang Suan Pum, Pu Pum le Siamah Vung Zam Lun te, amau in a praise and worship lamah hong makaisak in a, tua mah bangin a, biakpiakna ci mai ni, tua tawh kisai in a, khangno biakpiakna pen, kalsim mah tawh nipi ni, nai 1 panin a nai 3, tukum a kipan nai 1 panin nai 3, kalsim in na nei den ung a, tua biakpiaknate zong nuam takin, Pasian in hong ompih in a, tua pen worship tawh kisai in ah, fellowship tawh kisai in ah, ni thum in ah na makai ung a, Vice President a khawm ahi zongin ah, tua khit ciangin ah Luno accountant, tua khit ciangin ah Pu Tual Muang hi in ah, nung a Pu Tual Muang te in ah fellowship lam hong makaihsak in ah, tua fellowship in bang hiam cih leh pawl sung, pawlpi sungah khangnote ahi zongin ah, khangno hong kihel thakte ahi zongin ah, hong kihel zo den lo ahi zongin ah, hong mai ngal nai lo pawlkhat khangnote ahi zongin ah, tuate tawh kicontact na ahi zongin ah, kizopna tuamtuam ah hong makaihsak in, tua dan in ah amau fellowship team te makaihsak hi ci. Tua khit ciangin ah serving ci in ah, kipiakkhiatna ci hi a, serving tawh kisai in ah zong, serving team na nei ung a, tua sungah hong makaihsak pen a diakdiak a makaihsak in ah, Siamah Ning Seuh, Niang It, Lian Siang, tua khit ciangin ah Lia Lian Lam Kim ci in ah, U Ki Kim, tua khit ciangin ah Lia Dim San ci in ah, a ka sung ken nu ci dan in ah, amau teng in ah lutang panmun in hong la in ah, serving team in bang teng sem ka hiam cih leh, zing, Nipi ni kikhop mah tawh, kikhop ciangin ah, nek le dawn a om ciangin ah, Savoy thu, ci hi a, Kawlpau tawh hi leh Savoy thu, tua khit ciangin ah kuang sawp ding a kisap a leh kuang sawp, hai sawp ding a kisap leh hai sawp ci dan in ah, a tuamtuam sep ding bawl ding biakinn sungah a kisap bangbang in ah ma na pang ung a, tua khit ciangin ah pawlpi sung nopna dahna ahi zong mah tawh, tua tuamtuam ah na kihel ngeingei ung a, tua tawh kisai in bang, 28 sung ah Topa'n thupha hong pia in ah, tampi Topa'n sep theih bawl theihna hong pia a, fellowship a tuamtuam ahi zongin ah, mopawi ahi zongin ah, natvehna ci in ah tuamtuam, tua tawh kisai in na nei thei ung ci. Tua khit ciangin ah sport and media ci in ah, media team ci in ah khat na kikhen leuleu ung a, tua hong makaihsak pen lawmpa Muanpi mah, Uk Za Muan le tua khit ciangin ah Pau No in ah, amau tegel in hong makaihsak in ah, pawl sungah ahi zongin, pawl khua ahi zongin kimawlna a tuamtuam, bawlung ahi zongin ah a tuamtuam mah tawh na nei thei ung in ah, a diakdiak in bang nungkum sung, May kha sung FGA khangnote tawh pawl kilawmtatna ahi zongin ah, tua khit ciangin ah August kha sungah YCBCF, YCBCYF ci in ah, pawlpi 18, zan lam 16 in ah 18 kihelna sungah sport day mah tawh, Nialtebung ah kihelna kimawl theihna na nei ung ci, tua a diak pha ding in ah, tua teng hi in ah, khangno nasepna a tuamtuam sungah kum khat in kum khat ah kikhelna a tuamtuam na nei ung a, serving ahi zongin ah, den a ka cihna a tuamtuamte sung panin zong fellowship tawh kisai bang pen, fellowship pen nungkum sungin ah kha khat in khat vei ci hi a, na nei ung a, a hiang in ah hun a kikhelkhelna tawh nasep a tuam a tamna tawh kum, pawlpi paizia a kikhelna tungtawn in ah tukum pen kha nih khat vei fellowship mah tawh, khangnote inn sung in ah Nipi ni biakpiak khangno kikhop pan ciangin ah khangnote inn ah khat veivei hong welcome ahi zongin ah, u lam pan u contact ahi zongin ah hong sam mahmah leh amaute inn ah home visit dan va pai in ah fellowship na mah tawh kilawmtatna tua na nei thei ung ci. Tuate khempeuh ahi zongin ah, den a kong bul ah sport te ahi zongin ah, serving, biakinn nuai ah nasepna fellowship te ahi zongin ah, biakpiakna khangno hunte ahi zongin ah, sport media te a cih tuamtuamte ahi zong, tuni a pai khangno khempeuh zong mah tawh ei panmun ciatciat ah, ei kihel theihna ciatciat ah zong i kihel theih lai ding zong a thakin hong sam pah hi in ah, tua lo in ah khangno nasepna Topa'n thupha pia in ah, kha khat in kha khat ah Topa'n hong kalsuanpih in ah, mission paina pen nungkum sungah mun nih na nei thei ung a, Miangtaga le Tandin sungah, Tandin khawng ah zong kihel theihna na nei ung. Tua khit banah youth camp kum khat a, kum thum a khat vei neih den hi. Youth camp zong pen Topa'n thupha pia in ah, tutung April 12 pan in ah 17 sung nuamtakin na nei thei ung a, tua sungah zong Pasian gupkhiatna thu ahi zongin ah, thulu li nga tawh thugenkhiatna tawh siate in ah nei theisak in ah, mimal 120 bang in ah genkhiatna, gupkhiatna ahi zongin ah, a thang a dang thu tuamtuamte sin theihna tawh na nei thei ung ci. Tua tungtawnin zong sum le pai ahi zongin ah, Sa a tuamtuamte tawh ahi zongin tha le mal si lo a tawh hong kihel khang lo mimal kim ahi zongin innkuan, nu le pa, pawlpi sung pan ahi zongin ah hong kipiakhia mimal kim ciatte tungah lungdamna tampi om hi cih hong gen nuam ing ah, a tawpna lamah lungdam kong ko lam ah, kum khangnote neih den hi, khangno lawm bawng tung panin sum khang hi, khangno nasepna khempeuh mah tawh a lawhcin theih nadingin ah, matut theih nadingin ah thungetna ahi zongin a tuamtuam kisapna tampi om a, a diakdiakin ah khangno lawm bawng ah hong kihelsak mah tawh khangno mimal kim ciatte tungah ko khangno makaite tung panin ah lungdamna lianpi om hi cih hih nong piakkhiatnate, hih sum le paite mah tawh khangno nasepnate a kizom toto hi a, note nong piakkhiatnate, na sum le na pai, na mophu a tuamtuam nong kihelnate uh mawksuak lo a, Pasian gam adingin khamangthang nasepna ahi zongin ah, pawlsung pawlbua nasepna a tuamtuam ah a kizang hi cih hong gen nuam ing. Tua khit tek tham lo ah khangno nasepnate ah hong panpih, pawlpi sung pan ahi zongin ah upate, siate, pawlpi kepsia a kipan pulpit sia khempeuh ahi zongin, upate, nute, pate ahi zongin ah, kuamah ciatte tungah kote i lungdamna lian mahmah hi cih tua hong gen nuam ing. A tawpna penpen ah bang hiam cih leh, tuhun khangno pawlpi sungah pen khangno kitam mahmah, ahi hang pawlpi sung a tung pen pawlpi hun ah khangno hun ahi zongin ah, pawlpi khopna ahi zongin ah a kihel pen kitawm tektek hi. Tua hi mah bangin ah tua tawh kisai in zong upate ahi zongin ah siate in hong gen den thu pen bang hiam cih leh, khuai a khangnote hong hanciam un, khangnote note hong, no hong kilamen hi cih mah tawh, tua tawh kisai in ah upate ahi zongin siate in zong tua pen hong pulak den thu hi a, a taktakin pen ei pawlpi sungah mi khangno hi leh a mimal in kitam mahmah, ahi hang hong pai ding ci mai ni, khangno hun ahi zongin ah khangno khuai a, khuai, church khuai ahi zongin tawh a sin pen haksa kisa hi. Hong paina a tuamtuam ahi zongin ah, ko lam panin ah, pawlpi lam panin ah bangci ding a, mi khangnote hong hanciam, hong hanciam un cih hong kigen ci mai ni, a siangtho ci hong kigen, ahi hangin ah ko lam panin ah haksatna bang hiam cih leh, inn pan mah tawh nu le pate in zong ko lam pan huhna kong ngen kei uh a, ko zong hong hanciam mah ding hi ung. Tua mah bangin ah nu le pate in zong mah tawh 40 khawng a kisam kha hiam, tua bek tham lo in ah i pai i ciahna pen Zangkong pen kigamla ahih mah bangin ah sum le pai zong haksatna a tuamtuam, a cini tuamtuam zong om ahih mah bangin ah nu le pate in zong inn panin ahi thei bangin mah tawh thapiakna hi zong khangnote hong, bangci ding a, hong tuasawn le cin ko a ding zong nasepna tampi tak ma pai ding a, tangzang tua mahmah ding hi ci mah tawh, tua mah bangin ah khangno nasepna ahi zongin ah khangno, hih church choir te ahi zongin ah mailam sepna bawlnate khempeuh ah zong nu le ko khangnote bek hi lo in ah nu le pa ahi zongin ah nu u le nau sanggamte in zong ahi theih tawpin mah tawh nong mapanpih ngiat ding uh zong kote kong thumna hi in ah, tua bek tham lo in ah ei khangno nasepna khempeuh, hih khangno nasepna ahi zongin ah khangno hun ah zong ei khangno tuni a hong kikhawm mimal kim ciat zong mailam ah zong i hun bel, tu hun ah bel hun bel nei, bangci ding a, tentan kahna ding ahi zongin a tuamtuam hun bel kihawm thawm mahmah, ahi hangin ah Pasian a ding cih mah tawh i hunte i piakkhiatna pen i neih loh mahmah hun, bangci ding a, hun awng haksa i sakna sung pen panin ah i hun neih sunsunte piakhia leng pen tua pen Pasian in zong ama i deih penpen a, i man hun a i piak zong Pasian ahi hangin ah, bangci ding a, i lawm ngaihte ahi zongin ah, i innkuanpihte, i it mahmahte khat pen i hun neih loh khat sung panin i hun neih sunsun i piak pen a lungdam mahmah bangin ah, Pasian a dingin ah khangno hun ahi zongin ah, choir te ahi zongin ah, ei hih theihna bangbang ah i kihelna, i hun neih loh sung mah panin ah khenkhia in i vekpi in ah Pasian sungah na sem khawm ni ci-in ah tuni hong pai khangno mimal kim ciatte, khangno nasepna sport te ahi zongin ah, a tuamtuam fellowship te, kilawmtatna a tuamtuamte khempeuh ah i vekpi in hanciam ni. Naupangno in ah ngasa le mo ama i nek ding sun an sung panin ah a piakkhiat mah bangin Ama ding hi leh a sun a, a gilkial ciangah a nek ding cih a puak ahih hangin Pasian a ding a piak ciangin Pasian in beisak lo in a ciah ciangin zong ama a ding a valpi, a val tampi tawh a piak kik mah bangin ei khangnote in zong i hun neih sunsun, i sum le pai, i thaneihna a hong piakhia khin zong tampi om. Ahi hangin ah tu i piakkhiat zah, sa a tam mah bangin ah tawh kihel toto lai in ah Pasian gam a ding mapang ciat ni cih, tua lungdam kohna ahi zongin ah thapiakna hong nei nuam ing in ah tua teng hong pulak nuam ing in ah Topa'n mimal kim ciat thupha hong piaksak ta hen. In ah tu in ah a kizom in ah khangno lam panin ah letsong hawmna mah tawh khangno khempeuh hehpihna tawh i omna panin mah tawh hong din theihna ding in ah hong zawn nuam ing in ah khangno a kici khempeuh mah tawh, kei bel ka kum tam pian ta cih ahi zongin tuate zong kingah lai i lungsim ngiat ah nu le pate mah tawh, ta nei khin a, tanu nei khin ahi zong mah tawh i lungsim ah kei bel ka lungsim khangno lai ua a kicite ahi zong mah tawh kisuak kei na kha kingah hi ci mah tawh. Vekpi-in ah khangno khempeuh hehpihna tawh hong dinsak lai uh cin. Khangno a kici khempeuh zi le ta nei nai lo khempeuh ahi zong. Tua in ah tukum pen khangnote, khangno ni ah khangno pahtawina pia in ah, nute lam panin zong hong pia in ah, nute in zong thakhat in ah a hun kibang in ah hong hawm pah ding in ah, tua bek ciang lo in ah pate in zong tuni hong pia nuam man ahi hangin ah van, hun awng ngah lohna tawh van deih man lo ahih manin ah khangno den ciangin ah khangno hun ciangin ah nek le dawn mah tawh refreshment a lim penpen tawh eite hong vak ding hi ci mah tawh. Den ciangin zong khangno in ah tuni a letsong sang khempeuh kuamah ciat mah tawh ciah lo in ah i letsong ngah teng tawh mah tawh khangno in ah kihel, kihel ciat ding in ah a thakin hong zawn nuam ing in ah. A nute hong piak khat om in cin, tua khit ciangin ah khangno lam ah hong piak khat om in cin, a ngah masasa tu thei ta hi ci mah tawh. Pulpit tungah zong om lai ci vai. Nute le khangnote thuak sa piak in ci vai. Kuamah ciat in na laksak lo maw vai. Ya, mai lam ah zong na nai kei. Ngah nai lote hehpihna tawh na din nai, na dinsak lai uh vai. Nute piakna sungah tatkhia zong pa kiksa hi, ci mah tawh. Tatkhia zong khat vek, thakhat a thun thei mai hi. Hia lamah satia. Nih ta, nih ta. Nam nih a ngah nai lote hehpihna tawh na dinsak lai uh vai. Nam nih a ngah nai lote mah tawh. Nai le satia ni in ah khangnote tho baih ding, kisil baih ding ci mah tawh. Zingsang thuak pian in kisil lo lai lai a biakinn pai ciangin nu le pate bel thuak haksa pian na uh te. Madia kilo. I bek ni ngah ta hia. Ciang lai khawng om hia? Hehpihna tawh ciang lai om a le khut ang lamsak dih ua. Ang lamsak tawh. Na, bek ni tungah Topa'n thupha piaksak ta hen. Letsong a ngahsate in ah mate hehpihna tawh ding kik le hang, bang hiam cih leh, Pa Thuak Aung Thang in ah thungetsakna hong sak ding hi in ah, i vekin ah letsong a ngahsate in ah ding kik ciat ni. I bia, i Pasian tungah. Kei le kei thu ngen ding in ah, in sim pan in ah, thungetna kibawm ni. Leitung vantung na khempeuh piangsak a, tuate uh ding a ko mihingte zong piangsak, Topa Pasian. 2019 kum April 28 ni a, ka nuntaknate uh nong piangsak ciang lungsim lungkim a, tuni ni tak a pai kei tung khempeuh zong Topa, nang hang bek hi ci, nang hang bek hi ci, nang hang bek hi ci. Topa aw, hih tak hong tung thei lo, hong tung zo lo, hong tung nai lo, khangnote a kipan Topa Pasian aw, naupang upate zong tampi om. Kam le ciang panin Topa Pasian aw, ka lungsim uh, ka thungetna uh nang kiang kituahsak inla, lungdam kohna nuntakna hisak in. Nang hang a nungta kei le phawk kim ciatin nang a ding nungta sak ta in. Liannuamna lungdam kohna tampi lakah Topa Pasian aw, a diakdiakin tuni khangnote ni ka bawlna uh ah, khangnote a lungdam kohna le thungetna hong nei uh hi. Topa Pasian aw, i khangnote suah tunga kipan nong cin nong kem tuni ciang dong hi a, Topa aw, ko le ko kicing ka kikem ko kai kei uh a, nute pate zong deih bangin ka panta zo kei uh a, ahi hangin nangmah in ah na itna le na vangliatna kidawm khawmin khahsuah loin tuni in ah na mai-ah biakinn ah hih zah nong kaih man nuam ung. Topa Pasian aw, amau a dingin ah tuhun in ah haksatna tampi zong om ding, ka el ding, a sia a hoih a pha siatna nam tampi om ding, lampi tauzan om ding, kong kawcik zong om ding, tuate ah limtak ka teel theih nading un ah pilna cimna mahmah zong kisam ung Topa aw. Nangmah zahtak kihtakna pan a pai pilna cimnate guan inla, tua bangah leitungah pilna siamnate guan in, upna tawh kigawm khawmin nangmah mai mite mai-ah maipha a ngah khangnote suaksak ta in. Ni khat ni ciangin Topa Pasian aw, innkuan a dingin ah, veng le pam a ding, minam a ding, pawlpi a ding makai ahi hi. Tuni a kipan nangmah khut nuai-ah nangmah makaihna tawh khangto khawmin, minam a ding, pawlpi a ding, amau a ding, innkuan a dingin ah a muanhuai kimatna a nei thupha sang, thupha sem, thupha teng suaksak ta hi. Amau sang nau tawh ta a ding a tawh ettehhuai Topa nuntakna siangtho hisak ta hi. Topa Pasian aw, leitung mi kaih ciang un a ngaihsutna kibang lo hi. Amau zong lawpna, hatna tawh a ngimna, a tupna, a geelnate a sep ciangin ah, a ute lam pan nu le pate hong hawm thauhna zong thei ding. Tua ciang nu le pate, khangamzate, amaute sangin ah siamzaw ta khangnote nei cih lungdamna lamin la thei in ah, Topa Pasian aw, nangmah min hong phat thei nading ka thate uh gawm khawm a, Topa Pasian aw, thupha a zekkhiat nading cin kem ta hi. Kha tha, lungsim tha, pumpi tha, neihsa tha kisam hi ung. Hun ngah mihing khat le khat Topa Pasian aw, a kibang lian a hong piak hi a, ni khat in nai 20 le nai 4 teng ahi a, a manpha ka zek siam nading, ka hunte a manpha ka zat nading, a ettehhuai ka hih nading, mimal bek hi lo, innkuan bek hi lo, pawlpi bek hi lo, minam bek hi lo, minam dangte a dingin ah, gambup a dingin ah, pawlpi dangte a dingin ah, biakna dangte a dingin ah, a ettehhuai maipha ngah, nangmah biak thupha mite etteh nuntaknate hisak ta hi. Nisim nuntakna Topa Pasian aw, zingsang lawh hun ding a kisam le zong lawh zawh nading, zan ciang tawlngak ihmut ding a kisam le zong ihmut theih tawlngak theihna ding, khat le khat kitutuak nading a kisam le zong kitutuak theihna, midangte om ta kei leh khat kia in Topa Pasian aw, ngaihsutna khentatna tawh hangtaka mainawt nading ka sam le zong tua bang thuphate tawh hong cin kem inla, mite ettehhuai ka mual ka suan uh theih nadingin ah nangmah nisim naisim in hong cin kem hong makaih Nipi ni bek hi lo, Topa Pasian aw, thumte tawh kikholh ciang bek hi lo, midangte, upna dangte tawh kikholhna, leitung zenna tamna a om ciangin ah, Topa Pasian, hangtakin nangma lamah a ding ngam, teci pha ahihna mi a dingin ah Topa Pasian aw, phattuamna piate hisak ta in. Hih pawlpi bek hi lo, Topa Pasian aw, gam sung gam pua zong khualzinna zong om ding, maban khempeuh ah nangma makaihna nuai-ah om in ah, ka pumpi hong khop loh hangin ah, lunghih mawh nam lo a, bang a ci kha tam cih lungdam mawh nam lo a, muanna suanna tak tawh ma a nuam ngam innkuan le khangnote suaksak ta hi. Tukum zong tuni ciang dong hong cin hong cemnate lungdam hong ko. Om lai hunte zong Topa Pasian aw, ni khat cin ni khat nangmah sut thang a tektekin, nangmah tawh kinai tektekin, thupha sang tektekin, thupha zia tektekin hong ko, hong makaih ciat ta hi. Deihna lungdamna khempeuh Topa Jesu min suang kong ngen kong a hi, Topa Pasian. Tuni a mate a om kikhawm khangno nipi ni a om kikhawm u le nau sanggamte tungah zong lungdam mahmah hang ci hong gen nuam hi. Tua khit ciangin ah tuni khangno i biakpiakna a kihel drama tawh hi zongin ah mate den ciang choir tawh hi zongin ah phatna la hong neisak ding khangno mimal kim khat ciat tungah zong i biak Pasian in ah thupha hong piaksak semsem ta hen. Thuzaksak khat hong nei nuam ing. A masa pen in ah mate tuni hih biakpiak kikhawmna ah bulletin sungah mate a masa pen pah bulletin pah phatna hong nei nuam masa ing. A tawpna ah lungdam ko thungetna a cihna ah Lianlian Lam Kim hi nawn lo dingin ah Reverend Khual Dam Thang hi ding hi. Ciang hi, thuzaksakna mate a nunung bulletin hi, hih lamah NBCWD Conference a cihna ah ka pen NBC te in mate a kibawl, a miute mi nin te hi na sanga nik di Jubilee bawl dingin ah May kha ni 3 panin ah ni 5 sung om ding a, Tedim panin ah a pai ding pen mi 30 lak panin ah 17 hong kihel thei ding hi na, hun tampi tak om lai ciang a mate numei khempeuh a kihelna min ah numei makaite nang zasak in ah tuni kikhawmna ciangin ah mate a kihel nuam peuhmah in ah President le Secretary tungah nong gen, nong piaksak dingin zong hong zasak uh hi. Ciang a 13na mate nan telna, mai kal May kha ni 5 nitak ciangin ah Professor Dr. Vun Suan Thang in ah hong pai ding in ah, cina a kibel nuamte khempeuh in ah Siamah Sian Ding kiangah min sizin zong kipia thei pah hi. Tua hi ciang i sungah pa na mate music committee panin ah thuzaksakna khat, Teyo a sinsa khempeuh mate a siate na hong kan kik ahih manin ah nipi khuavak ni nai 1 ah Teyo tindan om thei ciang mate Teyo a sinsa khempeuh in ah zing ciang nong pai kim ciang na ding uh zong music committee makaite na hong zasak hi. Tuni khangno nipi a mate eite hanthawnna pen Sia Reverend Nang Khan Pal hi na, Topa khangnote thupha guan cih thulu nuai-ah ama hong gen Lai Siangtho mun khat hong sim ding, thu mawm in ah khat hong sim ding. Peter masa a lian 3 a neu 9. Peter masa a lian 3 a neu 9. Hong bawlsiate siatna tawh thup kik loin hong samsia mite samsia kik kei unla, Pasian lianlote a hong sak lai-in thupha hong piak dingin hong ciamsa ahih manin hong siat pawlte thupha tawh na thup tawh un. Khat vei hong sim kik ning. Peter masa a lian 3 a neu 9. Hong bawlsiate siatna tawh thup kik loin hong samsia mite samsia kik kei unla, Pasian lianlote a hong sak lai-in thupha a hong piak dingin hong ciamsa ahih manin hong siat pawlte thupha tawh na thup kik zaw un. I simkhiat Lai Siangtho i pian ciat a dingin ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuni MBC nuai-a om TBC Youth Sunday ni-in TBCY ah youth te tawh tonkhawmin, kikopkhawmin, hun zatna, hanthotna pia dingin hun ka ngah manin nak takpi-in hampha kisa ing. Topa tungah lungdam ko masa ing. Topa na minthanna ngah ta hen. Ki-ap masa ni. Pa Pasian lungdam ing. Kha Siangtho Topa Pasian, tuni gen ding thute hong genkhia inla, gen loh ding thute Topa ka nusiat theih nading ahi zongin, hun tom sungin Topa na thulak nop thute, nong phawksak nop thute nong phawksak dingin na khut siangtho sungah Jesu Khrih minin ko ki-ap hi, Pa Pasian aw. Amen. Tuni-in i thulu nuai-ah definition tawm khat a masa in pulak nuam ing. Khangno i cih pen tuni i ngaihsut khop dingin kei khangno cih pen bang danin define bawl nuam ka hiam cih leh, khangno i cih in mi siangthote hi. A siangthote pen khangno kici hi. Tua ahih manin tuni a letsong sangte a siangtho lo i om leh ki-en kha kik ni. Siangtho pipi a ngah lo i om leh tua hun man ciangin i nget kik kul ding a. Ahi zongin na ngei, na veina takate en inla, siang na sak phak lo a om leh zong, tua khatvei ngaihsun pha kik in. A mai mu yen pianpih ahih leh tua bel kigen thei lo hi. Tuni i ngaihsut khop dingin khangno cih pen a siangthote hi. Thupha i cih pen bangci tel leng hoih ding hiam ci-in, kei zong kei siamtawp in Greek ahi zongin Hebrew ahi zongin ka en kawikawi a, siate i hun zatsa teng zong ka ngaingai a, ahi zongin tuni a dingin ci-in thupha cih pen gual khat in gen nuam ing. Bangci gen nuam ka hiam cih leh thupha i cih pen lungdam takin khukdin zawhna, tua pen thupha hi. Lungdam taka khukdin zawhna in thupha ahi hi. Na khukdin ciangin na kah bek ciang, na lunglen bek cianga khukdin hi lo dingin, mi a dingin a kisaptat ciangin khukdinna, nang a dingin na kisap mahmah ciangin khukdin zawhna. Topa Jesu in nungzuite a sih ma a sawt loin, a sih ding, singlamteh tunga hong sih ding ni tam a kisap nawn loh tak ciangin nungzuite kiangah pai in, sam in, dia khutnulna an buka kikot dialte la in nungzuite khe silsak hi. Tua pen makai leadership i sin ciangin tua bekbek kigen in, ahi zongin khangnote a dingin tua pen leadership ngah kul loin, nisima i zat ding khukdin, khukdin nopna lungsim nei a mite a ding nasep. Denin khangno makaite in gen hi. Khangno i cihte sungah amau i sep ding panmun tek kiguan uh a, serving committee group khat na na nei uh hi. Khukdinna ci-in serving piaknopna, mi tungah bangtan ken sem ding ka hiam cih, na ngah thuphate mite tungah bangci-in nang sem kik ding na hiam, na kiniamkhiatna, na siangthonate pen midangte tungah khukdinna na sepkhiat ding kisam hi. Tua loin khukdin loin Pasian min kithangsak zo lo ding hi cih thu masa in kong pulak nuam ing. Tua ahih manin i thulu pen Topa na siangtho mite tungah thupha guan hi ci. I neih zawh loh, i lam zawh lohna i pi i pute hong guat om hi. I min dap, i min pehte i hong guat om hi. Nai nei zo lo i hih manin pawlkhatte nai hong guan, puansilh hong guan hi, shoes hong guan hi, coat hong guan hi, cih bangin guan. I biak Pasian in eite a siangtho mite, a siangtho Pasian in a siangthote mah zang nuam ahih manin, Pasian in thupha siangthote pen khangnote tungah hong guan nuam ahih manin, Manglai in a ci lehang tulai khangnote a ding tel baih mahmah a, thupha pen en download dingin ah, tua khit ciangin ah upload ci ding hi. Pasian kiang panin a thupha en la ding a, tua i ngah thuphate pen midangte a dingin ah upload bawl kik, sepkhiat kik ding, tua pen khuk din na i sep zawh bek ciangin ah Topa minthang ding hi. Tua lo a khuk din lo a, i thupha sa teng i sepkhiat tak ciangin ah, i piakkhiat dan, i sepkhiat dan, service, serving i piak dan, tua pen min hong en lai ding hi ci. Tua masa i gen nop thu hi. Tua ahih manin ah thupha i gen tak ciangin ah bang thu kinusia thei lo hiam cih leh, Pasian hong piak a lian mahmah gupna thu, tua pen kinusia thei lo. Pasian in gupna thu, Hebru Lai Siangtho sung bang hangin ah hih gupkhiatna thu pen a lian mahmah gupna ci hiam i cih tak ciangin, gupna Topa in eite hong piak khit tak ciangin, hih hong piaksa gupna pen nang i gamtat luhekte a deih loh tak ciangin ah, yok teng kik a la kik nuam nawn lo a, i khantawn a ding a hong piak gupkhiatna ahih manin ah, tua pen a lian mahmah gupna a na ci na hi. Tua ahih manin ah hih a lian mahmah gupna pen tuni eite thusinna hi zong, eite ki-itna ah kuaman hong sut thei lo ding thupha lian penpen a lian mahmah gupna i cih in, Satan nangawn in hong laksak kik theih loh ding, mite hong guksak theih loh ding, mite hong en theih loh, mite laksak theih loh gupkhiatna thu ahih manin ah, tuni in ah a lian mahmah gupna thu ei teng sungah om khin ahih manin, Pasian in thupha lian mahmah pen eite sungah hong guan khin hi ci. A masa in ah i gen nuam hi. Tua khit ciangin ah a lian mahmah gupna thu, John a lian 10 a neu 28na sungah hi zongin, tuni eite sungah ka kigin khempeuh gen lo ding ka cih lakah bang teng pha hiam cih leh Lai Siangtho mun teng pen gen suk nawn lo ding. Hih tengah Lai Siangtho umsa vive, Pasian thu a umsa vive hong pai na hih man un ah, tua tawh defense bawl nawn loin, i gen ding Topa hong deihsak bang, bang om ding hiam ci-in ah lungngai kawm in ah, i gen dingin ah ka ngaihsun hi. Efesa lian 2 a neu 8na sungah hehpihna thupha hangin Jesu i upna tawh gupkhiatna i ngah pen, tua pen thupha lian mahmah na na hi hi. A lian 1 a neu 3na pan 4na sungah every blessing of heavenly places, i thupha pen vantung thu tawh kisai thupha a kici khempeuh Jesu tungtawnin, Jesu sisan tungtawnin ah eite sungah Topa hong koih khin hi ci. Vantung thu tawh kisai thupha khempeuh, tua gupkhiatna thu bek hi nawn loin thupha tuamtuam eite sungah Topa in hong koih khin hi ci. အလိုတော်၏ နက်နဲသောအရာကို ငါတို့အား ပြတော်မူ၏ ci-in ah Kawl lai-in ah hi. A neu 17na ah ခရစ်တော်အားဖြင့် အမွေခံဖြစ်ကြ၏။ Jesu Khazih hangin ah eite in ah tua thupha i cih i deih mahmah thuphate pen a luahte i hi hi ci. Kuaman hong suk theih loh nang pen amah i buizui a Jesu hong piak luah hih thuphate pen nang tuah ding hi ci-in ah i mu thei hi. Tua ahih manin ah Kha Siangtho in hihte kipsakin, Kha Siangtho in hihte khosakin, Kha Siangtho mahmah zong Pasian in eite hong piak hi a, tua Kha Siangtho in hihte a kip nadingin gift tawh Tan 10 laivuan bang mi hon teng pen mi hon theih loh dingin hoih takin ah kikip bikbek a om bangin tua thuphate pen Kha Siangtho in ah bit takin ah hong kepsak hi ci. Nang pen steward siam lo, ei pen steward siam lo, ahih kei leh i kim i pam a i tenpih, i kithuahpih i lawm i gualte in hih thuphate hong deihgawh thei ahih manin ah, tuate sung panin ah i bit nading, i thupha a khoh nading, a bit nadingin ah Kha Siangtho in ah eite sungah hong kepsak hi ci. I kipulak nuam hi. Kha thu in suahtakna ngah khin ahih leh, tun a lian mahmah gupkhiatna thu nei khin ahih leh, gupna i ngah khit tak ciang Jesu a nei mi khat i sungah dawi lut thei ding hiam cih dotna pen om denden, om denden ahi ve. Tindan bawl kawikawi in ah pastor te, evangelist te, siate aw, hih gupkhiatna thu ngah khin a Jesu a neite sungah dawi lut thei lai ding hiam, dawi in buaisak zo lai ding hiam cih dotna pen hong om den hi. Tua mah bangin ah tuni i gen sawm lungsim kha pumpi cih pen pawlkhatte in ah lungsim kha i cih pen lungsim hi lel a, kha le a kimu thei le a kimu thei lo nam nih bek in ah a hilh zong Khristian sia tampi tak ki-om hi. Ahi zongin ah tuni eite in ah lungsim kha pumpi tua teng en khawm in, hih Jesu a nei khinsa mite sungah dawi gilo in na sem thei lai ding hiam cih thu tawh kisai i et ding tak ciangin ah lungsim kha pumpi kilamdanna i tel ciang bek in ah tua dawi gilo i bawlsiat theih le bawlsiat theih loh pen kitel zaw dingin ah ka um hi. Tua ahih manin ah lungsim kha pumpi tuni in eite gen nop in ah kilamdang khat tek ahi hi. Kha le lungsim a tuamtuak ahih lam a nuai-a Lai Siangtho munte ah teltakin ah kimu thei hi. Hebru a lian 4 a neu 12na sungah bang hang hiam cih leh Pasian thu nungta in ah vanglian a ci, lang nih a hiam namsau sangin ah hiam zaw hi. Lungsim le kha tua pen teltakin ah lak thei hi. Thessalonika a lian 5, Thessaloni masa a lian 5 a neu 23na sungah, tu-in lungmuanna hong pia Pa Pasian mahmah in na sung na pua uh hong siangthosak ta hen. Na kha uh, na lungsim uh, na pumpi uh i Topa Jesu hong pai ni ciangin kawhbanna a om loh nadingin amah in hong kem kik ta hen ci. Na kha uh, na lungsim uh le na pumpi uh siangtakin ah Topa in kawhbanna a om lo a na kep zawh nadingun Topa mahmah den a Topa hong piak Kha Siangtho in kiptakin bittakin ah hong kepsak ta hen ci. Dawi gilote in ah mihing pumpi a suksiatna pen Luka lian 13 a neu 11na sungah kimu thei hi. Tua ciangin en in, kum 18 sung dawi vei-a a zawngkhal numei khat tua lai-ah a om hi. Amah a nungkul ahih manin ama thu in a dingtang zo kei hi. Numei khat kum 18 sung a nungzang kulin tua pen pumpi ahi ve maw? Pumpi a kizang thei lo nungzang kul ahih manin ah amah le amah ding zo lo hi. Jesu in hih nungzang kul numei khat pumpi damna pia hi cih kimu thei. Eimah banga Khristian tapidawte mah dawi gilote in lungsim kisiasak hi. Mate a lian 17 a neu 15, a neu 18na sungah, Topa aw, ka tapa hong hehpih in. Amah in sihbup natna nei ahih manin, sibup ahih manin, a sihbup zel tak ciang khat veivei tui sungah tuak in, ahih kei leh meisa sungah, meisa peuh lawng mawk sese, meisa thukkhuk sungah mawk sese cih bangin ah a tapa sibup zel hi. Tua in ah lungsim lam kisiatna, a kha kisia hi lo, Lungsim kisia, pumpi kisia, tua bang teng Topa Jesu in ah leitung hong pai a, ama nasepna sungah kha bek hong gum hi loin na lungsim le na pumpi Topa in hong gum hi i cih cih pen tua ahi hi. Amen. Khai leh i biakpa Pasian Topa Jesu i hong piak hih lungsim kha pumpi suahtakna cidamna thupha Topa in eite tungah hong guan hi. Ahi zongin ah hih lungsim le pumpite, lungsim le pumpite pen kha tawh kibang lo ahih manin hihte pen i nuntak sungte bangin taih ding hiam cih leh Satan in galpa dawimangpa in ah hih lungsim le pumpi lam pen taih cih takah taih. Kha lam pen sut zo lo ding cih thei ahih manin Pasian min a than loh nading, Pasian mel a sut loh nading, Khristian tawh a kipat loh nadingin, Jesu nungzui tawh a kisai loh nadingin mite muhna ah a meng thei thei dingin dawimangpa in i pumpi lam, i lungsim lam hong nawknawk, hong nawknawk hi cih i phawk dingin ka deih hi. A nihna ah B side, C side ciang nei ta maw? A lian mahmah kilamthakna pen eite sungah kisam hi. Personal ethics ci-in ah, Roma a lian 18, sorry, Roma, Rome a lian 12-na pen personal ethics kici-in, 13-na pen political ethics ci-in ah kiciamteh a. Hih Roma a lian 12-na sungah note in ah na pumpi uh tawh a nungta biakpiakna na nei ding uh hi a cih pen bang a cih nopna hi ding hiam? A nungta biakpiakna i neih ding Topa in hong deih hi. Self sacrifice cih pen khat veivei siate in, i siapite in ah hun a zat tak ciangin ah a kammal uh ei pau pen ken a zongzong a sinsin lai kai lo. Sacrifice cih pen ei pau in ah bang hi ding hiam? Khangnote, khatvei siapipa in hun a zatna sungah sacrifice cih pen a Mangpau in ah hong lo masa in, ei pau a hong gen ding ciangin ah kisukna ci ahih tak ciangin ah tua hoih ei. Kisukna, ei le ei kisuk a, kisek a, Pasian minthan nadingin ah i nuntakna pen i pumpi la nungta lai, ahi hang ei le ei kisuk in a nuam hithiat a om thei kim lai, a haksa zaw teel a, Pasian adingin ah i nuntakna pen tua in ah a nungta Pasian biakpiakna hi hi. Tua pen khangnote ading deihsak ngai, upate ading haksa hi. Bang hang hiam cih leh khangno i cihna a siangthote uh hi a, a siangthonate pen kideih in kipakta hi. Khangno cih limlim pen mi pakta hi. A diakdiak tua khangno sung panin ah a siangthote kipakta semsem in, tuate sung panin ah a kizep lo sangin ah nungakte kizem zaw ahih manin ah tangvalte sangin ah nungakte pen mi khempeuh in kilunglut hi. Tua ahih manin ah zong amau zong hahkat takin ah hong kizem uh a, tua pen i deihna a kicinna hi. Pasian siangtho ahih manin ah siangtho nungak tangvalte pakta in ah thupha hong pia nuam hi. Tua ahih manin ah khangnote a ninsak thei. Tuni in ah mi khempeuh i pahtak, Pasian i pahtak, nu le pate in ah hih khangnote a siangthote i pahtak mahmah laitakin tua a siangthote a ninsak thei. Tuhun tak ciangin ah na tampi tak om a, tuate sung pan na ni thei i ngaihsut ngeite sangin ah nih le thum ka pulak nop zaw, nih le thum om ahih manin ah tuate pulak nuam ing. Philippines ka sang kah lai-in ah kum khat, kum khat pen biakinn khat beel in ah biakinn khat ah nih a sawm pavung in a sep pen Philippines biakinn khat a sem ngei ka hi. Tua ni-a sawm ka sep tak ciangin a ka nasep ding pen tavuan job description cih bang om tuan lo hi. Na om nop le om in cih ahih manin a om nuam ka hih manin sum bei lo ding ahih manin a om ka hi. Ahi zongin a ka sep theih pen amau in a hih teng sem in a cih loh hangin a ka sep theih ka huh theih pen bang om hiam cih leh tutphah pen hih dan a ei i tutphah saute hi loin chair te ahih manin a tua pen kikhop hun tak ciangin a gual zel, kikhop a man tak ciangin a tuate thuak zel in a ka nasep pen haksa lo. Pawlpi lian lo ahih manin a haksa lo baih zaw kan lai hi. Thungen hat in Tuiphum pawlpi hi lo ei. Thungen hat in a intercessor ci-in a, tangmi thungen pawl cih bang zong om in, nipi khat in a ni thum, ni lai ni, nitak tangmi thungenna om zel hi. Tua le nitak khat tangmi thungen ahih manin a amau zong kisiansuahna cih bang khat veivei bawl zel in a hoih lo, a nin dawi le kau, Pasian lim le mel tawh kisun lo na teng a muh tak ciangin a tua teng zong Jesu min tawh siansuah a hawlkhiatna om zel hi. Tua sungah khatvei lamdang ka sak bang om hiam cih leh nungak khat, nungak khat cih teh, tawm khat, a hai lam maw, HI hai bel ahi lo. Thungenna hah taktak a hong pai khat in a, cuculei tawh, cuculei ippi khat hong tawi in a tua pen hun man ciangin a hong ap in, hih na halsak in hong ci hi. Thungen phuai cih tak ciang, den a ka gen mah bangin a hoih lo ap leh zong hal ding. Muh theih, i muh nop nawn kei leh hal tum ding ci ahi. Tua ahih manin a tua cuculei pen kik peuhmah in a, lau kik mai tam, nek theih cih lam gen kik ven, hal ding ci mawk ven a, hal takpi ding hiam ahih kei leh, kep sim lel ding ahi tam cih dan khat in a ngaihsun in. A ciah khit uh tansi tutphah teng ka thuak khit tak ciangin a ka en leh bang om hiam cih leh pornography. Lim hoih lo man bekbek. Khat lam in a gen lehang, et thanop huai mahmah lim hoih lo honpi khat na om maw? Et thanop huai mahmah tawh kibang napi in lim hoih lo ahih manin a na hal, na hal tum sa hi. Bang hangin a hih lim hoih lo pen kei a dingin a cuculei hal ding ahi ta teu zongin bang hang kei hong pia hiam cih pen kei hehtak ahi ve kei. Bang hangin a hih nu in lim hoih lo lomtang hih zahpi hal ding ahi ta teu zongin kei Pasian nasem khat Lai Siangtho sangkah khat hong pia hi tam, hong simmawhna hi tam cih bangin a kei le kei zong, buai mahmah hi. Thungetna kipan san ka hi ve. Amau thunget man kik, kei zan a thungetna kipan kik san. A zing ciangin a biakinn nai pen a pawlpi upa khat sam in a ka na hal uh hi. Lamdang sa mahmah ka hih manin a pawlpi upa pa kiangah zong tua thu, tua bang hi bang thute gen in a ka na hal uh hi. Khatvei Manli panin a zan kum khatvei bek hi kei in a, ahi hang a masa zaw gen le. Khai Manli mawtaw hoih mahmah ahih manin ci-in a lawmte hong phiatsak in a tua ka ciah. Ka mai ka nung a kua teng tu cih bel thei ve. Ahi zongin a Manli panin a Pusuak Meichila tung nai lo. TV khawng zong kilak a, maw, bus te na mah ut ut TV hoih le hoih ta kei le lak ziahziah. Ahi hang tua teng sangin a ka mai-a ten bang en hiam cih pen hih a mai a tawi phone sungah a et pen ken mu thei lo. Ahi hang a panga man panin a tel tak a siang sinsen a kimu mawk ahi ve. Ka mai-a ten bang en hiam cih. Tua a et ka muh tak ciangin a, a hoih khat zong om lo hi. Hih bang hi mawk leh ci-in a thu khawng ngaihsunsun in, khangnote sungah tulai i veng i pam a om, eite sungah om, khangnote sungah lim hoih lo, movie hoih lo, a diakdiakin ah lim hoih lote tampi tak khangnote nei hi cih pen mu kha ing. Tua ahih manin ah tua pen tawm mahmah, kei i muhkhak pen tawm mahmah ding hi. Siate, siamahte tawh tindan bawlkhawm lehang ne ah Zangkung hi lo ei. Ne ah. Internet, Zangkung ah internet hoih kei ci-in a phun kha ken. Zangkung pan pusuak lecin Zangkung zah a hoih internet connection, network hoih tam tuan lo hi. Zangkung mah a hoih pen hi. Tua ahih manin ah ne a mun tuamtuam a omte in hih bangin ah et cih takin ah lim hoih lo, et cih taka en ahih leh Zangkung a te zong en lo ding hi, ci-in ah ka ngaihsun. I kim le pam ah piang thu le late in ah pawlpi sung zong ka hiat yaih ding hi, ci-in ah ka ngaihsun kha hi. Tua ahih manin ah a siangtho Pasian pahtak, Pasian in nang sungah thupha lian penpen hong guang khin ahih manin ah, hihte a nialsak ding, a mualsak dingin tua bang lim hoih lo tuamtuamte na sungah hong lut khak ding, na phone sungah lut khak ding, na nih ipte sungah lut khak ding, a tawpna ah a hoih lo penpen na khuak sung le hih na lungtang sung, na lungsim sungah hihte a lut khak loh ding thupi mahmah hi, ci-in ah ka dik guan in ka nuam hi. A nihna ah bang thu om hiam cih leh, a nihna thu pen khangno sung sangin ah khanghang, zi nei khin, pasal nei khinte in zong a buaipih tam peuhmah hi. Tua pen ei pau in a gen sawm keng, masturbation ci-in. Mihing khat in ah amah le amah tai-a muh, amah le amah lungkimna, a lungsim, amah le amah entertain kibawl in, amah bek om nuam in, mite nawngkaisakna cih bang ut loin amah bek hun a zat nop pen, tua pen buaihuai mahmah. Fellowship a neih nop loh pen buaihuai mahmah hi. Bang hang hiam cih leh hih khangno, hih minu, hih mipa in ah masturbation, cianmai ding lam ten bel thei mahmah ding lei. Hih bang a bawlbawl khangno, numei ahi zongin, pasal ahi zongin, a diakdiakin pasalte tam mah. Ken hih thu pen koi mun khawngah laibu ka simna pan hi lo. Tengtang khawng i kah tak ciangin ah, bang laibu sim na hiam, koi pan na zak hiam? Inn lamah khang i hih manin, tangvalte in a gamtatna, a hehna khempeuh gen, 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 gen. Amau kiang khawng a tu kha lehang, a tu bah ah, sihmun ah, mopawi ah, bawlung pawi ah, kimuhkhopna niangtui sai khawng ah tangvalte in thugen teng ngai leng hi. Laibu sim sang khauh pai sai maw. Bahututa a thui thui. Laibu sungah kigelh lo pawlkhat a om lai. Phangan lam khawng a tung ngeite in ah lim geh. Masturbation ci-in ah ei le ei, zi zong neih kul sese lo, numei tawh om khop kul sese lo, pasal tawh om khop kul sese lo, ei le ei tai-a muh i ngah nadingin a bawl ni ci-in amah le amah i hanciam a, khangno hun a siangtho mahmah pumpi mawksakna pen, tu pen Pasian in deih het lo hi. Bang hang hiam cih leh nu le pate in tua bangte thei lo, i pastor te in tua bangte thei lo, mu lo hi. I gamtatnate thei lo. Bang hang hiam cih leh Khristian nuntakna i cih in, biakpiakna, Pasian mai-ah siangtho biakpiakna i cih in, ni no nipi ni biakpiakna hi lo hi. Weekend in ah i Christian life, Tapidaw nuntakna pen weekend sunga i gamtatna teng tawh man hi leh dik mahmah, nop mahmah, baih mahmah ding hi. Ahi zongin ah weekend tawh man loin weekday sungah nang bek na om ciangin ah nang le nang lungkim nadingin ah na lungsim, na bawlna, na pumpi, na neihsate, na pakzatna. Bang hang hiam cih leh Pasian in mihingte hong bawl tak ciangin ah na pumpi tungah, i pumpi tungah Pasian hong piak van le nate pen pawlkhatte nang tawh kisai lo, nang i nopsak nading hi lo. Pasal na nei khit, zi na nei khit teh Pasian in zat dingin ah hong piak van, tuate pen Pasian in bit taka hong kepsak, siangtho taka hong kepsak hi a, i lemkhak le hoih lo hi. I lopluat khak le zong hoih lo hi. Tuate na Khristian nuntakna ninsak, siasak ahih manin, a tawpna ciangin ah hijack ci-in ah i lungsim pen lehtaisak ahi hi. Pasian biakpiakna sungah om thei lo. Mi muh tak ciangin ah i muh dan man nawn lo, thu i ngaihsut tak ciangin ah i ngaihsut dan man nawn loin i lungsim pen lehtai den kei, kawitai den kei. Mi mun khat ah hong paipih ta leh tua teng zui nawn lo, mi thu gen ta leh tua bangah pai loin kawitai den kei hi. Tua in ah khangnote sung, khangnote sianthona a siasak thei, ngamtatna a dik het lo thu khat ahi hi ci teng panin ah khatvei hong phawksak ding nuam ing. Tua khit tak ciangin ah a thumna ah guih theih kham theih cih pen kigen ven hi. Tu lam ciangin ah kizang zaw deuh bang ahi tam ci-in ah ka ngaihsut ciangin ah XY cih tampi piak kul het lo. Ahi zongin ah ni khat in ah hih XY i cih zatang namte nih le thum zang lehang a 10,000 ah bei veve. Hih bang zatui zatang a zangte in ah a sel nading baih mahmah hi ve. Zusai tup kul sese lo, zusai ah a mun a khual a pai kul sese lo, inn sungah kigel cih. I tate in ah biakinn pai ning a cih, a biakinn pai kuamah in hih zatui zatangte pua thei hi. Kei hong thei. Kawlgam sungah Kachin pyine, Shan pyine, Chin pyine, i gam sungte ah zin kawikawi le uh cin hih bekbek. Pate buaina, siate buaina, khangnote buaina pen bang hiam cih leh guih theih kham theih tawh a buai khangno kitam mahmah ahih manin tua teng pen phisian theih ding a baih hi lo. Tua teng i zawhzawh nading baih het lo ahih manin tuate sung pan i suahtak ding kisam. Khangnote in ah kisin nuam ahi ve, kiciam nuam ahi ve. Hih bang guih theih kham theih mite zong sang online pan a i et ciangin ah zong nop tuak. Ni nih ni thum bang an ne lo a om zo ci. I tate, i tute, i na lah an ne lo, koi teng ah an ne nai vuam ci leng lah koimah ne lo. I ngaihsut kul hi. Vai i hawmpih kisam hi. Khat veivei amau le amau kizo nawn lo, a lawm a gualte sung hong lut in lam khial hi. Tua ahih manin ah na sungah na neihsa na manphate Kha Siangtho tha tawh na kem inla, zu le zatetna, khaini cihte pan kipan zatui zatang na lungsim a mansak lo a ninsak, na kim na pamte i phit ding, na kim na pamte i nawngkai a sak ding vanzat khat peuhmah zong na pumpi tungah pua kei in. Bang hang hiam cih leh nang siangtho na hih manin. Upa khat a nin khat, gentehna a kum 70 kik khat bangin a zat nop leh zang mai zaw hen, ahi hang na ta na tute in zang kei leh hoih ding hi. Bang hang hiam cih leh a mailam hun ding tampi om a, a mailam hun ding na tampi a sep kul ahih manin ah hihte kidek sawm kisam hi. Pulak mun hi in. Tua khit ciangin ah pumpi kisekzawhna, pumpi kisekzawhna cih tak ciangin ah tun khangno pawlkhatte, Yangon a khangno naupangte khanzia i et tak ciangin a nu a pate in ah lunghimawh mahmah ahih manin a neih loh lam a cihmawh lam theisak loin tate ading luliti masih a kisam khat zong om loin nu le pate sik zo ahih manin ah khat lam pan ngaihsun lehang dahhuai ka sa hi. Nu le pate in tate ading a kisam khempeuh sik i hih manin ah khat lam pan i tate in thasan lo hi. Tate in gimna thuak nading cih pen thei lo. Amaute lai bekbek, pilna bekbek bulphuhsak i hih manin ah a pilna a lai a zawh nading cih i hih manin ah nasep ding kisinpih thei nawn lo. Zi pai ding, bang nei ding, bang guan ding cih bang thei lo. Khangno i hih lai, i khangno hun sung, khangno hun pen sawt den lo ahi maw. Kei bang ka khangno hun, high school ka man le ka zi neih kikal ka ngaihsut tak ciangin a kum 15 sawt ahi. Kum 15 bel kicing bel kicing mahmah hi lo maw. Kei kum 15 high school ka man ciangin ah ka khangno hun zang thei. Hih hun sungin ah, hih hunte sungin ah pumpi kisepna tawmkhat kisin ding tha hong pia nuam ing. Bang hang hiam cih leh, hihte pen ei teel thu zong hi a, pawlkhatte Pasian in ei a dingin ah i mai-ah a koih pawlkhat zong om hi. Tang 9 tang 10 high school Khalkha ka kah lai-in ah, a pualam ah mi in hong muh takteh nopsa, nopsa mahmah hong ci uh ai. Nopsa hong ci uh ai ve. Ahi hang ka ngaihsut kik teh khatvei in ah, tho ciang ah, Sigal in ah ka pai in nupi khat tawh kimu. Ka kiho ho pen, inn mai panin ah kiho in ah inn sung dong zui tum in ah hong hopih. Suangpi nupi khat hi maw. Bang thu gen ka hi uh hiam cih leh, hol ka bawl uh, hol khul ka hi ve. Khalkha om in ah tang 10 ka in ah hol bawl sin. Kua hong sawl hiam? Kuaman hong sawl kei. Ka hun om thei ahih manin ah hol, hol zong zang kisam lei kul ahih manin ah ka veng ua nupi khat hol bawl ding ci ahih manin ah kei zong va zui in ah hol bawl dan na na sim kha ka hi. Ka ngaihsut kik ciangin ah tua tengin ah bahuah cih pen hong telsak semsem hi. Bahuah i cih pen a sepi a kihta huaipi a ngaihsut ding hi peuhmah lo hi. Bahuah cih pen a nuam a i zat theih leh, nuam cih tak ciangin a mawtaw i tuanna, cycle i tuanna, a lim tui lim i neknate bek nop a kisa hi peuhmah lo. Tua hun lai-a nupite tawh hol khul a ka kuan uh pen nopsa mawk ka hi ve ka ngaihsut kik teh. Sangkhak in ah, sangkhak sung bang hi ding, tendan kah ding maw, bang sin ding, computer sin ding maw cih kei agenda sungah na na kihel kha lo. Alu lei bawl. Khalkha pan tai 7 pha, tu-in ahih leh tai 7 hi nawn pen cin khuathak, Keplo mual a cih khawngah khuathak khawng na om zihziah. Setting tawh pai in ah alu lo kuan zel. Kuan hong sawl, kuaman hong sawl kei. Bang hang ut ka hi tam ka ngaihsut kik ciang ka utna a hang zong gen thei kei. Ahi zongin ah alu lei kul ahih manin kei le kei an hong huansak ka upa pen tawkawng hi. Tawkawng ahih mah banga ngam sungah om zel ahi. Ngam sung vive, ngam sung kuan. Kei pen suakta mahmah, alu, ante tui. Khat veivei, a khangnote lak khat veivei gen thei ing, teci pang kai maw. A kicuak hi pen mah. Chinmong tui, Chinmong tui ka om pen ka dan bel kum khat bek khong kai ve. Ka meh tui ding pen a dang mahmah laih thei lo ka hih manin ah Chinmong tui bekbek nitak zingsang laih ziahziah ka hih manin ah ka dan bel taw vang ahi ve a sawt ciang. Ka dan bel taw vang. A van tak ciang a phawk panin ah a titaya lut panin, ei, meh tui hi bekbek ka huan pen ka bel in thuak zo lo hi cih tuate pan thei pan kai ve. Nopsa mahmah hi ding kai ve. Tua kawmkal a lawmte pau le lawm ngaih khong kinei nawn lai maw. Cimawh mahmah Chinmong tui tui. Ka gen nop thu pen khangno, i khangno hun sungin ah bangtan ciang kisepna, kisukna nei zo ding hiam? Tuate in ah i mailam hun pen foundation, a bulpi, a khiakhia, a khiakhia hi a. Ka khangno hun lai-in ah hih sang a tamzaw haksatna, sacrifice, nasep hon khat nei man lai hi leng, Pasian in hih sang a khauh zaw in ah kei hong dingsak ding hi cih ka upna ahi hi. Pasian in ah haksatna thuak in ci-in ah hong sawl hi lo a, keiman hihte ka teel hi in. Bang hua cih pen a thuk theithei le gamla a tung theithei ding in ah a kisim ahi a. Tangkua lai in ah ka uk pen lai sim in lai ka sim le Proverbs pen ka uk kai ve, i Lai Siangtho sung Proverbs te bek hi lo. Arab te i paunak cih khawng, Jews te i paunak cih khawng. Ciangkang khat tawi inla, kam nem takin pau lecin, gamlapi tung ding hi teh cih pen ka tangkua lai in ah kei muh tu dan hi. Ka zual tungah meihol tawh at kai ve, mual ve. Ciangkang khat tawi inla, kam nem takin pau lecin, gamlapi tung ding. Tua ciangkang ka tawina tampi tak gen ding om a, ahi zongin a khangnote tuni a message kong piak nop pen bang hiam cih leh, na khangno hun lai-in haksatna cih pen kihta peuhmah ken. Mite omzia tatzia teng nong zuih sawm ken. Ni khat ni teh ei a puak i tung veve ding hi. I foundation i bawl kei leh, foundation i khiat kei leh, a kip dingin i hih kei leh, tu laitak a mi nuamsate i, a lawhcingte i, sumzat paizat kicing, mipil misiam bangkua sunga om khangnote i tatzia bangin a nang amau nungah na pai hiathiat leh ni khat ni teh nang a pualak tuk veve ding hi. Tua ahih manin a nang i lampi ding, nang i zin ding, nangman sia inla, haksatna sungah tawl inla, ze-etna zong zon ding hi kei, ahi zongin a Pasian in nang pen hong sit nop ahih leh, nang pen hong san nop ahih leh, tua teng pen zui ciatciat inla na zawh nading hanciam in. Pasian thungetna, vantung thungetna sungah khat kihel ahi lo maw? Pasian thungetna sungah bang kihel hiam cih leh, haksatna i thuak zawh nading, haksatna thuak zawh nading, ka upna hong sittel in ci. Na upna hong kisittel cih tak ciangin ah, hih sittel cih tak ciangin ah, makawngdaw a muh a ia. Tua a hoih lo nate i tuisawkna panin ah kei hong hemkhia in. Na hoih lote i tuisawkna cih tak ciangin ah, hih na hoih lo cih, tuisawk i cih tak ciangin tuate sung lut nang cih bang peuhmah hi lo hi ci. Hih hong tuisawk i cih pen ei pen i hiam nading, ei pen i mui put zawk nadingin ah, ei pen i hat zawk nading, i pil zawk nadingin mei tawh upna, Jakob Lai Siangtho sungah mei tawh note upna hong kisit ding hi a cih bangin, khangnote i nuntakna sungah nang i dinmunte bang tawh hong kisit ding hiam cih leh, haksatna tuamtuam khat khit khat nang pen hong kisit ding hi. Hih haksatna i cihte pen dawimangpa ze-etna pen eite nawk lah ding hi lo hi. I nawk lah ding Topan hong pia lo hi. Dawimangpan mite a ze-et nading thang bawlsiam mahmah Satan ahi hi. Satan i cih pen thang bawlsiam pa hi. Ka ngaihsutna sung bang lut hiam cih leh Vietnam te sangin ah siam zaw tham lai ding hi ci-in ah ngaihsun. Vietnam te in ah American te a do uh tak ciangin ah thang tampi tak bawl hi. Thang nam tuamtuam bawl uh hi. Thang siah uh hi. Kei bang zong va pai in ah va en in theih theih ding mahmah hi lo. Gam sungah lopa tawh sin sil sial in ah, hih tengah thang om hi ci a kithei lo ding ah lopa hing dikdek in a nuai ah thang, guaham tawh kibawl, sikzun tawh kibawl thang om in, American te pai in ah Chile in gam sung kuan tak ciangin ah tua thang a sik uh ciangin ah dum sungah kiasuk in, a kiasuk khit nak leh sikzun khat in a sut nak leh zong semsem le a sik in, sik tampi in sum semsem, thun semsem. Tua pen thang nam tampi tak om ahi ve. Pai in ah lei la leu cin thang bangzah ta siam a, bangzah ta na creative nei uh hiam cih pen tua hun ah kimu. Tua sangin ah siangtho dawimangpa in ah hih khangnote individual ah mi khat ta khat ta i puk nading pen aman tham bawlsiam mahmah ding hi. Tua ahih manin ah a hun cing lopi-in na khangno hunte beisak ken la, zong huaisak ken. Zong tua kisitna sung panin ah kiliam luang ken la, tuate ka nawk zo dingin ah Topa'n thupha hong pia hen. Paunak lian 21 a neu 17na sungah ama nopsakna, ama nopsak dan beka gamtate mizawng suak ding a, zu le sa a haite mihau cimma hunin ah suak ngei lo ding hi. Pasian in amah a zong, amah a beel mite muaksuaksak ding lo hi. Tulai in ah Chiang Mai i thanate in ah naupang khat a suaktak ciangin ah hih naupang pen tuni a thu nong ngetsak ding uh ka tapa uh Cinpi a suak bek in ah siavuante in ah card khat hong pia in, zato ka tuah ding uh tak ciangin ah tua card sungah Cinpi pen an, hih bang an namte tawh kiho ding hi. Puansilh zong na kidawmsak un, puan khempeuh silh thei lo ding hi, allergic nei ahih manin ah Cinpi sikhan na paipih sim un, hih card na lak hamtang un ci-in ah siavuante hong vaikhak hi. Tua bangin ah Chiang Mai i thanate in naupang khat i kihuatpih ding an le tui, nite in puansilh thakhat thu in ah hong pia thei a, dik ka sa mahmah hi. Ahi zongin ah tuni eite a dingin ah i suak bekin ah i kha nuntakna i siangthosak zawh nadingin i pianthak tak ciangin ah siate hi zong i biak Pasian mahmah in nang pen ze-etna hih bang hih bang teng na thuak thei ding hi, hihte tawh kihuat teh allergic, hih lamah allergic tampi hi cih lai hong pia lo hi. Hong pia le i deihna leh nang pen zu le sa ah kidop kul ding hi cih te pawl list khat hong bawlsak hen la, pia le bel dik mahmah ding dan hi. Ahi zongin a kha thu ah tua bang list om lo a, Satan in bang need pawl hi he hong zang ding cih pen kigen thei lo ahih manin ah tua bang laidal eite in ah nei lo. Tua ahih manin ah kidop deih phatak a kidop kisam hi. Lungsim lam, pumpi lam i hoih ciang bekin ah mite thupha ngah ei hong ci thei pan ding hi lai. I kha pen a kimu thei lo kha hi a, a kimu thei pen tuni a i pumpi le i lungsim ngaihsutna tawh, i khansa ciat tawh, i gamtat i kampauna teng pen mite mu thei ahih manin ah tua teng pen Pasian minthanna a suah ding a thupi mahmah na na hi hi. Thupha pawlkhatte pen khat kimu pak lo ei. Thupha i cih pen i ngah hun, i san hunin tua sungah i om laitakin ah thupha hi kici thei pak lo hi. Hih pen bang hang ahi tam ci-in ah dotna tawh i om sung teng pen thupha a na ngah hi ding. Ni khat ni ciangin ah tua Pasian hong koihsak thupha in hong zui ding hi bek a, i buai mahmah sung Pasian kiangah Topa bangci lawmlawm kei, nangma nasem a, nangma a ding a ki-ap ka tapa, ka tute bang hangin ah hih bang lawmlawm in ah piang hiam cih i dot sung teng mah in ah thupha om hi na. Ahi hangin ah muh theih in ah hong kilang nai lo hi zaw hi cih hong phawksak nuam ing. Khatvei ngia le bai bek vasa khat kizawl ta in ah, ngia in ahih leh zawl cia a mat nopna a hang pen a met dong nuam hi. Bai bek vasa in ah zawl cia a mat nopna a hang pen beltak ding, suantak ding a kisap leh ama tang dingin a ngia a zong kholh thei ding, puak thei ding cih lametna tuak tawh zawl in a kiman hi. Tua zawl a kimat kawmkawm in ah bang thukhimna om hiam cih leh khatvei ngia in ah bai bek i kiangah, bangbang hi leh tuni pan kipan in ah nang pen tangtel duh na hih manin ah ken ngia in maw, bai bek i kiangah, bai bek aw, ken ni khat in ah tangtel khat ta hong puak ning in, nang Na pumpi tungah mul hau mahmah lel na hih manin na mul khat ta tawh kikhek ni, ci-in ah ngen. Bible zong, Bible pen thukim pah in ah, hi mah ei, ken an ka zon tawm kul nawn lo ding, nang lungno khat peuhpeuh ahi zongin nek theih ding an, a tangtel ahi zongin a tuate hong puak inla, ken ka mul khat ta hong pia mah ning ei, ci-in ah kithukim in, ni khat ta in ah a kha, a mul khat le an tawm ta kikhek den, kikhek den uh hi ci. A kha bangin a hong pai tak ciangin ah, ni 50, ni 60 bang a cin tak ciangin ah, bai bek i mul pen seh thum suah, seh nih bang hong bei ta hi ci. Tua tak ciangin ah, ngia in ah bang ci hiam cih leh, bai bek aw, lunghimawh ken, na kham kei leh zong hong gen in, hih sangah tamzaw puak thei lai ning. Nang pen lengkhia na an zon ding kisam lo hi, na lungkham kul lo hi, nang na om hithiat in, ci-in ah omsak hi. A sawtna tak ciangin ah bai bek i a khate hong bei ta ahih manin, a sawt ciangin ah ngia in ah a nuai panin a singkung lok in ah, deihtakin ah a lok ciangin ah, vasa leng thei ding a kisak leh leng thei nawn loin a nuai ah kisukin, ngia in ah tua bai bek sa ne hi. Vak tung hi. Dawimangpa in ah ei khangnote hong eu tak ciangin ah, hong ze-et tak ciangin ah, tawmtawm, tawmtawm bekin ah hong eu, hong ne hi. Ni khat in ah hih ciangciang phamawh kei, a ciang bek hi, a zui bek hi, cih kingah. Pasian in ka neu tung panin ah kei hi dingin ah, ama nasem dingin ah hong sinsak hi ding hi ka cih pen. Ko Mualveng khua panin ah buan ah bawlung ko ne, bawlung kidemna om zel hi. Tua tengah bawlung kidem ding ahih manin ah bawlung en dingin ko tan nih kah naupangte zong paisukin ka lawmte uh thum. Buan le Mualveng kikal ah Zangzawl khua om ahi. Zangzawl khua bang tam hiam cih leh singpi, singpi tam ahi ve, teng ne. Tua hi tak ciang ka ciah lam uh tak ciang a lawmte in ah singpi guni hi ta hi ve. Singpi ngah zihziah hi tak ciang a lam tungah om a nai penpen ua singpi guni hi hang. Ko thum le li khawng pha in, kei pen ut lo sang, i pate pawlpi upa hi sang ahih ciang ut lo. Tua hi leh ken zui lo, ka lawmte hangsan zaw ahih manin a tai to in, ka lawmpa khat in khedap nei, ko thum in nei lo. Khedap nei penpen, kiva lo penpen, ahih leh tai hat lo penpen. Tua leh aman a khedap hong kemsak, kei zong khedap kem in a bangmah lo dan in a, a mi khawng mu ta, kai ve hong pai, a inn khawng pan a mu pian in a, hong delh ding ahi tam, a inn uh pan hong pusuak khawng mu ta, kai ciah ken la ka lawmte sam lo in bangmah lo dan a pai thei. Tua leh lawmte kimih ta, kimih ta in a, a singpi la kine thei lo maw, a min hi lo ve. A singpi ngah mu ei ciah ip la. Tua leh a zing ciang a ka sang siapa uh tua thu za ta, ei tak ciah zingsang a, siapa in a min hong sak khit tak ciangin a, ko teng a tua a special a mi li a ngei a hong sam ahi ve. Hong dingsak in a, ko teng zani in a Zangzawlte i singpi gute hi uh ci un ci. Teng khan sa sung a pa hi lo maw tu. Lai hong simsak, hong kizuisak. Ken pen kitan kai ve siapa kiang, siapa aw, kei pa lo hi, a khedap tawi bek hi ka ci ve. A khedap tawi bek hi ve maw siapa, kei ut ken phung tungah kahto peuhmah lo hi ka ci ve. Nang zong kihel teh, a khedap tawisak lai aw. Tua bangah khedap tawi ding bek nangawn pen kipeng lo hi. Tua ahih manin a hih bang leltak, hih bang ciangciang tawh ci-in nang le nang na kikhuanlot pen Pasian in, ni khat ni teh Pasian mai-ah na thuak ding tampi om a, hih teng in a hong kibehlap toto, kibehlap toto in ni khat ni teh thukhenna, hihte hang mah in a Pasian mai-ah thukhenna thuak kha ding hi hang ci-in a, ngaihsut dingin a ka deih hi. Eite pen Pasian adingin a tamandaw ci-in a, MBC panin a Ambassador for Christ ci-in a thulu kipia hi. Khangnote pen hih bangin a Khazih Khazih tangmi dinga, palai dinga i din theih nadingin a siangtho lo khangnote cikmah hunin hong teel ngei lo ding ahi hi. Tua ahih manin a hahtakin a sem ni. Open Door Ministry founder pa hi Brother Andrew a kici in ah bangci hiam cih leh, Pasian nasem dinga kisin, Pasian adingin ah palai a sem nuam mite aw, mite sap ciang bekin ah hong samte kiangah pai ken. Tua pen Pasian palaite nasep hi lo hi. Hong kisam lohna munah zong pai inla sem in. Khat veivei hong kisam khempeuh sang kenla, nialna mun, no cihna mun nei in. Niamtui taih ding khempeuh, a kawi hong khempeuh a pai ding cih bang zong khangnote a ding hoih. Ei le ei phamawh kisa a, retreat paina khempeuh, tendan hong khempeuh, conference hong khempeuh a pai kuatkuat cih sangin ah, nang adingin ah na mailam na zin, na ton nading, na goal na tunzawh nadingin ah tuate pawlkhat na nial kul ding a, hong kisam lohna munte ah zong pai in ah na kan khiat kul ding hi. Hih thu hangin ah nungin Wahte i a thu ni ta nit a kici pangsan ah, hong kisam het lo a sap, a nei ngam lo a ci a kete kisam ahi lo maw? Tua khit ciangin ah media lam zong kisam, ei Zomite zong kisam kha ding. Nei ngai i pa tungte zong kisam. Kei pen kisamna sungah kihel lo ahih hangin ah hih hun sungin ah amau i special region hih a thu ni ta sung pawi sungin ah lut lehang kilut thei cihna tawh kei zong kuamah sak lopi in ah pai. Bang hang hiam cih leh, bang hangin a pai ka hiam cih leh, nasepna tawh kisai Pasian nasem mi kikem cing lai, amau sem nop bangin a sem thei lo. Pasian thu ka gen nawn kei ding hi, biakpiakna ka bawl nawn kei ding hi. Khristian tawh kisai a kilangtangin a bangmah teci ka pang nawn kei ding hi, a ci teng kisuaktasak ci a, tua a ci nuam lo teng suakta lo hi cih thu ahih manin ah, bangbang hi leh pai ding. Kimu thei om leh kimu ding, kimu thei om kei leh zong va zin ding, va pai ding, va sik ding in ah, Jesu min tawh thu ngetsak ding hi in ah thupha. Amau a dingin ah pianthakna revival ahi zongin kilamdanna khat tete Topa in kei khesimna min tawh in ah piangsak ding hi cihna tawh ka na hawm thei hi. Tua ahih manin ah tuni khangnote a tawpna kong vaikhak nop bang thu hiam cih leh, Pasian a dingin ah na kipiak khit ciangin ah na hong sulzuih Satan nasepna, dawimangpa nasepna pen khauh mahmah ahih manin, smart mahmah ahih manin, nang pen tua smart-te i tungah na lungsim Pasian hong piak Kha Siangtho in tuate nawk zawh nading tha hong pia ding ahih manin, thasan inla, hahkat inla, delhbawl inla, tua Kha Siangtho makaihna na nuntakna sungah a omsak in. Tua hi leh Pasian a dingin ah palai hoih na suak ding a, Topa min kiphat ding hi. Topa in i tantek a dingin ah thupha hong piaksak ta hen. Na sum omna uh ah na lungsim uh om tawntung ding hi. Tuni a ka sak ding ka la pen He Knows My Name a ci hi in ah, Pasian in ah ka kalsuanna khempeuh, ka gamtatna khempeuh le ka khitui khempeuh hong thei hi ahih manin ah, bangzah ta in lamet pen ka om hang, patau keng, bang hang hiam cih leh aman ka hihna khempeuh hong thei hi. Cih dan an sam hi. I biakpiakna ah tha la khawm dingin hong zong nuam ing. Minute solo ding hi. Lawmteng pai kong pai ko solo tai ni ci. lungsim, ka pumpi uh le ka piakkhiatnate uh Topa Jesu min suangin kong ap uh hi, Topa Pasian aw. Tuucing siapa bangin khangnote itin lampi a pialkhak ciangin huai a lam a lak den. I Topa i hehpihna thupha, i Pa Pasian hong itna le Pasian in pammaih a sakte, pammaih sak theih nadinga i lungsim hong khoih Kha Siangtho ompihna in hih laitaka ding note khempeuh tungah a thakin hong tungin hong paisuak ta hen. Kipaksa ing ei, sungpi ten piakkhiatna hangin ah, tui sang kha han ahi zongin i pumpi a ding ahi zongin vak ding, siavuan innkuan i manin ah, huai naute hong kikhawmpi a, nuai a om ding ci maw. Cipite hong i ang ding uh. Naupangte mah, ken thungetna nei ning ei. A nungta a siangtho kong biak uh Topa Pasian, gambup khangnote ni nuam khat hong zatsak cih manin na tungah ka lungdam a, siavuan tungtawnin ah kha an vakna kicing tak ka neih theih manun na min siangtho kong phat uh hi. Amau innkuan in niangtui le mo hong pia uh a, hih hong piakna tungtawn in diakdiak in ah tapa Thang Deih Cin Cinpi, thaici-a April kha 30 ni kum 6 cing ding ahi hi. Ka zak uh nangmah thupha om bangmah in hih tapa tungah thupha hong guan inla, mailamah pumpi cidamin lungsim thahatin, khanhoih khanpha le melpha tawh khangcingin, nu le pa nangmah thu mang khawm in ah, nangmah zia tawh khangcing thupha sang tapa Thang Deih Cin suaksak ta in. A kem nu le pa le sanggamte khempeuh thupha hong piaksak inla, amah tawh kibang khawmin pawlpi thupha hong pia in. Amah hong piakkhiat niangtui le mote, a neh dawn khempeuhte adingin ka nek nek ngei uh niangtui le mo mai bang hi loin, nangma thupha tawh ne khawmin damna hanna thupha ka sankhop nading uh nong suaksak ding lungdam ko kawmin Topa Jesu min suangin thu kong ngen uh hi, Topa Pasian aw. Amen.